Hello, Zomite, i dam leuleu hia? Tuni ken dinsa thu ngen ning ina, no dinsa mah maw, ahih kei leh tutsa maw, lupkawmsa maw, a na ngai un la maw? Tuni a i thugen dingte ahih leh a diaka Greenland vai gen phadiak ni ina. Tua mah a khat ka gen nop pen leitung i cih pen Lai Siangtho ina a haute hau semsem ding, ahih kei leh a neite nei semsem ding a cih lai dan khat a. Tu laitak pen leitungah mi li lakah mi khat in pen nek le dawn ding tawh cimawh, kisam, buai hi ina, ahi hanga lam khat pana pen mihaute hau deuhdeuh, hau semsem phadiak uh. In tu laitak leitungah pen billion 8 val a kiom laka billion 4 bangin pen a nek ding uh tawh buai uh hi ci ve. Cihnopna nisima nek ding zonga buai uh hi ci a gen nuam hi ina. Mi pen khuahun sia deuhdeuh le a nei lote ina nei lo deuhdeuh, zawng deuhdeuh, cimawh deuhdeuh, genthei deuhdeuh hi ina, ahi hanga a lam khat pana a neisate a dinga lampi om deuhdeuh, hau deuhdeuh. Gentehna i Kawlgam bang hileh, Kawlgam pen sia mahmah, lak theih ding om lo zah tawh kibang phial hi napi ina, a nei lote pen kiam deuhdeuh, kiam deuhdeuh hi napi ina, ahi hanga sipuai a zong theite maw, sumbawlna a theite, a nei khinte ina nei deuhdeuh uh, nei deuhdeuh uh hi maw kai ve. Tua pen a lamdangpi khat i ci zaw diam, ahih kei leh leitung i paizia pen poi mahmah ci a masa gen nuam hi ing ina. Tu tan cianga tha nong piak uh pen ka lungdam mahmah ina, like, comment, lungdam, love, ahi zong thanks, bangia super thanks khawng nong khak nop uh leh zong kilungdam mahmah hi ci zong hong gen nuam phapha ing ina. Tua hi leh Greenland vai gen ding hi leh hang ina, American ina Iran pen khawlsan maw cih pen kigen thei lian nai lo, ahi hanga tu lam cianga Iran lam hong mitsuan nawn lo ina, Greenland hong mitsuan zaw mahmah. In ahi hang a kigen thei lo khat pen tua dana ahihna pen amau i lehkuat i ci diam maw, a strategy zong hi thei maitak maw. Ina tu laitak pen amau Greenland pen lunglut mahmah ina, Donald Trump ina bang ci hiam cih leh zan diaka, kei pen Nobel Peace Prize maw, kilemna pahtawina nong piak loh man un ah, kilemna lam tawh kisai ah ka lunglut nawn kei, thupi sa keng. Ahi hang kilemna cih bel a thupi hi mah hi, ahi hang kei i lunggulh bangin thupi sa nawn keng ci a gen ina, a cihnop tak pen hi leh bel kei pen gam giat bang kilemna a bawlpa hi ing a ci hi ina, a gen nopna bel gentehna Cambodia le Thai khawng, tua khit takte India le Pakistan cih khawng le tua Gaza le Israel vai-a te khawng keimah pen Nobel Peace Prize a piak tak hi ing, ahi hang hong pia lo hi uh teh, tua ahih man thupi sa nawn keng a ci hi ina. Tua tawh kizom a khat gen ding hi leh Donald Trump ina bang ci mawk hiam cih leh, bang ci dia, hih Greenland pen ka neih loh uh a phamawh ding. Bang hang hiam cih leh ko nei kei zenzen le ung Russia le China Sente a kua khat peuhpeuh in pen la hamtang ding hi. Tua ahih manin ah hih Greenland pen USA te, American i national security bek a ding hi lo, leitung bup a dingin zong hoih hi. Hih munah American te a om kei a leh leitung pen cikmah hunah dai ngei lo ding hi, cih genna zong nei ina. Hih dana Greenland pen a deih luatna a pulak cianga Denmark te khawng in thukim lo uh hi ina, bek tham lo a pen tangthu en kik ding hi leh American ten hih Greenland a deih pen tua hi sansan lo ina, tua Donald Trump in a deihna a pulak keina pen hong piang kik dek hi. Nidang 1800 lai peka zong tua Alaska khawng a lei lai vua zong hihte khawng a deih khin uh, bek tham lo a 1900 khit ciang zong a lei sawm uh ina, ahi hanga Denmark ten phal lo. Tua khit tham cianga zong khat vei mah gen lai uh, piang zo lo ahih cianga tua kum tampi, kum 50 val khit cianga tun Donald Trump hun cianga a lunggulhna pulak kik cianga bangci dia khat vei hong suak kik bek hi ina, a khat veina bek hi lo ci pen Italy zong thupi ci ni. Na tuna Greenland a pen Denmark, Norway cihte le Sweden maw, sorry, Sweden pen pa kei le kilawm maw, tuate ina galkap va koih uh ina. Germany te bang hi leh bel Donald Trump ina hih Denmark ka ngah nading tawh kisai ah ka ngah masiah Europe gamte pen tariff siah 20% kila ding hi a ci a pat Germany te pen a galkap a puakte uh ciahsak kik uh ina, tuna hi leh bel Denmark te, Norway te hi zongin Denmark te hi leh kilawm, galkap 100 maw, Greenland i khuapi Nuuk ah galkap 100 va puak phei uh ina, tua pen American dal nading ci ina, ahi hang hih dante pawl bang pen bel nuihzak huai simsim. Ahi hang a la American ten zong a galvat lengte khong uh tua Greenland ah a va puak phei uh ina, tua pen bel bangci dia lauhphawnna dan pian hong suak ci ni. A kam dek tawh hi lo a, a gamtatna tawh sem la pen min zong lau thei pan zaw cih dan khat hong suak ve hi in ah, American ten bel hih Greenland pen khah sawm suai dek lo dan uh hi in ah, bangci dia amau a dinga la thupi mahmah i cih takah hih Greenland pen Sen Russia na dinga zong thupi mahmah bek tham lo a, a sungah van manpha, namgimtui maw, ahih kei leh a tuamtuam zong om lai cih pen mipil ten zong a gen hi in ah, tua teng hang mahmah zong American in ah a deih uh hi cih gen in ah, hih dan a gam khawng a lak kei na uh pen a gam lian a ut kei uh hi lo in ah, thahatna a kideih hi mawk in, leitung i cih pen ah a thahatte in ah hat semsem nuam, a neute pen bangci dia a thahat toh ding uh kideih lo. Tun American zong pen a hat uh kum 100 bang hi ta. Tua hangah hat toto nuam lai, mi khut nuai om nuam tuan lo. Cih dan hi kawikawi a cia bel American in bel Greenland pen hih dan dinmun tawh bel a ngah masiah lak sawm le kilawm. Hi in ah tua kawmkal ah a dang a kihel a gen pak ni ci leng in ah, Iran lam zong amau pen koici vik ding hiam cih pen kigen thei lo hi in ah, Venezuela kumpipa a mat khit ciangah American in ah gam thum gam li khawng a suknop uh om lai in, tua pen Colombia, tua khit takteh Cuba cih leh Iran hi in ah, tua Colombia, Cuba le Mexico zong maw, tuate pen ciang hi leh kham theih, guih theih, drug lam tawh kisai hi in ah, Mexico te bang hi leh bel a gam vuah hih kham theih guih theih lam kipawlnate nasia taka mun la zo uh ci, tuate a susia nuam, bang hang a susia nuam hiam cih leh tua Mexico pana kham theih guih theih zuakte in ah America in ah tampi puak uh in ah, lei sung tawn a a puak uh in, tuate pen American in zadah mahmah. Tua tawh kisai a pen American ten kham theih guih theih a zadah takpi hiam cih i et ciangah, pawlkhat i ngaihsutna bel Khristian gam ahi ci a zadah mah ding hi ci a zong ki-en thei zong man ci ni. Ahi hang American galkap sungah bang hi leh bel kham theih guih theih tawh kisai pen strict mahmah, khauh mahmah ci in ah, kham theih guih theih limlim, zat khuan pia ngiat lo, zat theih zong pia lo. Tua bek tham lo a, gentehna a, a mi khat bang ci ni, amau i galkapte bang a mun sang mahmah ding, panmun za bang a lian mahmah nei phial mah ta leh zong kham theih guih theih khawng a zat khak leh a koikoi a bangbang mi ahi a, a koici ciang a tung zong a khawlsak khawng kici zong man ding hi. Tua dante bawl bang ciang hi leh zong pen bangci dia a makai nih le thum a za lian mahmahte in a hut nop hang zong hun thei lo. Bang hang hiam cih leh amah pen kham theih zang hi limlim cih tawh bangci a galkap nasepna pan a khawlsak. Tua zah dong a kham theih guih theih lam tawh kisai a pen a khauh mahmah American hi in ah, tua bang a gam pua pan a American siat nading a kham theih guih theih tawh a puak den keite pen lawmten nuai cih taka nuai. Tua lo bek tham a, a dang amau i gelnopna le a sepnop uh tampi hang zong cih bel kilang veve ci ni. Tua khit banah Donald Trump in ah Gaza kilamkik nading tawh kisai ah committee kipawlna khat bawl in ah, tua kipawlna pen gam 60 val khawng hi in ah, tu laitak bang hi leh bel tua Canada i cih khawng, tua khit takteh Vietnam cihte in ah thukimna, ko zong lut hi ung, kipawl hi ung cih thukimna suaikai khin uh in ah, tua lo Russia i cihte, Sen China te, tua ciang a dang tampi tak Pakistan i cihte khawng in ah ngaihsun lai nung cih khawng zong ci uh in ah, bangci dia hih mun ah pen bangteng sem ding a, koici bangin ama i nasep zia maw, koici bang ama paizia hi ding hiam cih pen kitel nai lo ahih manin ah kikan lai ding hi cih khawng ahi zong pingtit lamte khawng pan tampi gen uh in ah, tua kawmkal ah hih kipawlna ah pen kum 3 sung kipawl thei hi in ah, ahi hang a a tawntung a i om suak nop leh, a tawntung a member a a suak nuamte pen 1 billion ta pia kha ding in ah, tua dollar 1 billion pen Gaza lamkik nading a kizang ding hi ci. Tua kawmkal ah tua kizang ding hi ci hih kipawlna a bawlkhiat uh pen Israel lam pan a thukimpih lo leuleu uh hi in ah, Israel lamten bang hi leh a Prime Minister pa Netanyahu in bang hi leh France te i kumpipa kiangah hih pen thukimpih kei in ci a lai bang va khak khol liang uh ci ni. Bang hang hiam cih leh Israel le Gaza pen kisai kha den e. Amau i gamdan mah a tuat uh hih zah taka siluang bei, sum le pai tampi a bei hi in ah, amau pen Israel a om lo, Israel tawh a kitheihpih loh geelna khat limlim pen ko thukim kei ung a ci uh in ah, ahi hang a la lam khat pan cih leh Israel i cih zong American om kei leh a bangmah pi a suak lo, sen mang suak veve. Ahi hang a American in ah Israel pa lo a vai a gel leuleu ci a lawmten na sang zo tuan lo uh cih dan khawng hi kawikawi in, ahi hang leitung ah pen mite koi bang a gamvai maw, politic kimawl cih bel en kitel seng ban lo, ei tel zawh ban ding hi lo. Ahi hang a ei muh ahi leh bel a tung tham kiau teng cih dan khawng hi in ah, bangci dia ei a pen hi bel leitung ah bang thu teng piang a, bang teng in eite hong nawngkaisak ding, phattuamna hong pia ding cih khawng teng en a kankan a gengen cih ciang pen ei theihna hi in ah, mite i politic kimawl zia bel en tel ban lo ci ni. Hi in ah tua kawmkal le American in ah Iran pen vik nuam simsim tham banah, hang tu lam ciah hong dai khimkhem in tua kawmkal ah pen Iran lam pan a bang ci a American pen hih se uh hiam cih leh Donald Trump in ah tu laitak pen na makaipa uh Ali Khamenei pen laih hun hi, makai thak suah hun hi a cici hi in ah, tua a cihna pen Iran lam pan a bang ci dan a thuk kik hiam cih leh, hih ka makaipipa uh Ali Khamenei pen na hepkhiat uh ahih kei leh nong to bawlsak uh leh Iran pen gal kido ding hi ung ci a, a to tawh hong kibang hi uh teh ci a ve. Cihnopna hih amau Ali Khamenei pen bangzah taka thupi sa hiam cih leh, kumpipa i a tunga thunei zawpa hi in ah, nunga zong khat vei hong gen khin ing in ah, Ali Khamenei nuai a kumpi om ding, Ali Khamenei nuai a Iran bangci dia Islamic galkap a cih uh maw, IRGC te om dimdem, om dimdem hi in ah, gentehna a i parliament maw, kumpi inn pan a thu kivaihawm ding in ah, thu kikupna om dingin, tua kumpi ten tua a vai kihawm khempeuh in thukim ding. Ahi hang a tua Ali Khamenei khamul saupa in ah a thukim kei leh na kisem thei lo cih zah dong a amau power maw, vang neihna ahih kei leh thuneihna a pia uh hi in ah, hih pen 1989 hi ngial ve aw, ka theihkhelh kei leh 79, 89 pan a hih thuneihna a neih a pat tua bang a a hih ngiat hi in ah, tua IRGC i cihte zong pen tua ama i thuneihna, tua ama i thuneihna le Islamic, Muslimte i biakna a kip theih nading a galkap bang a bawl liang uh ahi ve. Tua ciah amah pen nong to khak uh, amah na phin uh leh Iran a phin hi uh teh, Iran tawh gal kido ding a a tangko hi uh teh cih bang a gen liang uh ci ni. Tua in ah tu laitak bang Iran hi leh lungphona pen bangci dia amau a khawl maw thei lo, a hang news ang tam suah lo khol lo ci ni, hot pha nawn lo. Tua sang a Greenland pen hong hot zaw kei ta hi in ah, Iran a pen mi 3400 val pen hih media te ciangciang i thei in, a taktak a gen uh ciang bel 20000 bang pha ding hi ci uh in ah, zong hi kha mai thei hi in ah, hih Iran pen Muslim gam ahi zah khat a kithahna ci diam, i cihnopna a makaite in a deih lote uh that cihte maw, tuate pen a tam mahmahna gam hi in ah, Sen pen a khatna om in, Iran pen a nihna ah, tua pen 2025 sung bekbek hi in ah, 2025 sung bekbek ah pen Iran in tua bang a a deih lohte uh a thah pen mi 1500 bang pha hi ci in ah, lungkhamhuai peuhmah sang ci ni. Tua zahzah mi that ding cih bel pammaih veve ci in ah, ahi hang a ukna ahih kei leh bangci a dictator, anasin i cihte pen amau i deih lohna a zui nuamte, ahih kei leh amau tawh ngaihsutna kibang lote pen a vik ngiatngiat den, tua pen dictator te gamtatna hi in ci, tua bel telsiam ding thupi ci ni. Ahi hang bangci dia tua bang a gamtatna hangte mah a leitung ah pen siatna kizel hi den, siatna pen bei thei ngei lo in, dictator cih limlim bel a hoih om lo cih ding hi mai ci ni. Leitung vai bel gen ding tampi tak om ci ni. Kawlgam bang hi leh zong kidona pen khawl ngei lo, om den, om den hi in ah, bangci dia Kawl SAC lam pan hi leh bang Shan gam lam khawng ah, Shan State lam khawng ah maw, a uk zawh nawn lohna uh pen khang semsem hi in, Shan State lam ah thautawite lah tam semsem, a kikap ziahziah uh ahih loh hang a na khang semsem uh ciah Kawl galkap lam pan ah uk haksa semsem bek tham lo a, khang lam khawng, Sagaing region lam khawng ahih leh galtaite khawng bang gen thei mahmah uh. Tua kawmkal ah amau le amau tua Bunaga te phoi i cihte khawng le NUG te khawng kidelhdelh kikap kap mawk uh in ah, hih i mipi thautawi lamte zong koici ciang tung ding hiam cih bel lungkhamhuai sim pian ci ni. Bang hang hiam cih leh hih SR thautawite pen in ah 2025 in pen i Kawlgam khuahun ding hong decision hong pia ding hi. Ka cihnopna pen i Kawlgam khuahun ding pen hong lakkhia ding hi ci uh in ah, ahi hang a tu dong lah bangmah deih phatak a kilamdanna om nai lo bek tham lo a, thautawi khat le khat khawng ki-um um uh ciang bel senpi lo lo. Bang hang a thautawi khat le khat ki-um uh ciang senpi lo ci hiam cih leh, amau pen SAC in ah ukna hong lak khit pan a thautawi hong piangte uh e ci a, tua bang a hong piangte pen hong kilem kei mawk uh leh bangci ding hiam i cihna hi zaw e maw. In ah Kawlgam pen zong siatna tampi tak om. Ahi hang gen kik leng a haute lah hau semsem, a zawngte lah zawng semsem. A lamdangpi khat Kawlgam hi. Tua kawmkal le i Zomi tampi takte tenna Kawlpi a thupiang khan gen leng, a min pen Zampi ci-in ah pasal khat hi ngel in cin, amah pen India Lai Siangtho sang kah a om ngei dan hi in ah, Kawlpi va ciahsuk in, Kawlpi ah pen kal khat a khat vei Muslimte i kikhopna valite ah va pai den in ah, tua pen a gen uh ciang a Muslimte biakna a lunglut man maw, a bia nuam hi lo in ah, amah Lai Siangtho sang kah hihna khat tawh Lai Siangtho sang kah lai-a la Muslimte thu na va sin kha ahih ciang a, a lunglutna tawh Muslimte biakinn ah va pai den in ah, tua a pai leh zan deuh teng khat a galkapten SAC ten na man dan uh hi. Amah le a kimatpih mi pawlkhat zong om ci-in ah, a hang a dangte pen a pate in na tan zo uh ahih ciang sum tawh lak bangzah hiam tawh na tan uh in, amah ciang a kitan zo lo ahih ciang a training piasak uh in ah, front line a puak ding cih pen gen uh ci in ah, gen uh i cihte a Kawl galkapten gen hi lo napi in training a piaksak nak leh bel front line hi pah cih pen a kitel hi in ah, Kawlpi khawng pan a a matte pen mundang a puak in ah, mundang pan a a matte uh Kawlpi lam khawng puak cih dan ahih ciang a, Kawlpi pan a kiman sanggampa Zampi pen mundang puak leh koi lam puak ding hiam cih pen dahhuai mahmah ci ni. Tua ahih ciang a hih teng pan i sep theihna le i hih theihna sun thu ngetsak ni. A sum le pai tawh huh thei het lo phot ding hi teh, thungetna tawh i sanggampa Zampi a ding thu ngetsak ni in ah, Zampi a ding bek hi lo, Kawlgam sunga om, Zogam sunga om i Zomite, i Zogam a ding in ah thu i nget tawntung ding pen hoih sa ing. Bang hang hiam cih leh khatvei ciang a mihingte in ah ei sep theihna khawng kimuang kha in ah, a hang gamvai i cih khawng zong Pasian in a hei nop bang a a hei cih pen i tel gige ding zong thupi sa ing maw. Tua ciang i omna ciat ah i kipumkhat theih mengmeng nading maw, i omna ciat ah i ki-it theih mengmeng nading, midangte i muhna ah kipumkhat a ding kip a thahat tak a i om theih mengmeng nading pen thu ngen a, ngaihsut a, sepkhop, pankhop huai lua ta hi cih tawh hih tuni i news te a khawlbawl hi ni ei maw. Hih tan ciang tha nong etsak leh video a tawp dong nong etsak pen ka lungdam. I omna ciat ah Topa'n Zomite hong kem hen aw. Video kik ah kimu ni ei.